Үтөкүннөн күндүк көрөтчүлөр бүгүн эхник тарыытачы астроскрыбы кино боломмут бүгүнгү сака сатаабата суук бириге тигиге аналла клопковый шнурттан оңоктор туганын кепсетиэкпит бууманнык көрүнөр холобура бууманнык корзинкалар арас буу ихиттер бааллар манныктары оңорокпут оңорун көрдүрүэкпит мастер класска нуха буу маннык клопковый шнурунан оңоктору оңорор ылжыппыт бүгүн кини эхиэха көрдүрүөга кепсиэга аата Саргылана Ивановна Дьяконова ден үтөкүннөн үтөкүнүнөн дере күнтүк көрөтчүлөргө бээн тускунан бастаан билинерен да мен оттон ток үй эле бакпын домохозяйкабын икки колокпун кырым икки астаакпын колдолорумун жакайып маннык шнурунан жарыктанбытым уже то февраль иттен агалаабытым кырдакбыттанбыылтанда Оно когда так будет, истинер бин, байер бин, я вижу, было мне интернет, если мы гер кошт корбитым, манек охтор. Оно корм было мне на таким три херге битым. Он начало, это тохтим было ли? Халавдор. Ага. Корбитым, когда он на манек информацию кордан кирем барбитым. Тохтан тигеллерин, он на хантан хакасте кохбин шнуруген хэ. Он на было на когда тигеллерин кордан битым. Мастер-класс игнаты лагаджи бутым. Он такой им булан хэвлэ бэтагам. Кадда гарам аннык тух паэтык бэсэхэннэр бэттэрэ поверхностный дэкка хэпти. А, үрдюнэн? Ага, үрдюнэн анныры. Мандык кынаан дэв курдук. Мен примерно аннык уже харбахтан көрөр булан дэй, бэйм уже билер курдук этим. Аны булан аттын тэ бэйм колонын көрюм дэйм мен шынур хакаста бутым, амбастан бэйвер дэйн хана бутым. Аны булан Ал бастыкы шундурум келбитер, ам бастыкынын салфетка тикпит мен сервировочный. А, бу маннекте. Ага, тока атынын нахата. Аны булдан нахантык астым бутум бай. Түргөн байдык тигилден калбыды. Аны булдан ам бастан WhatsApp-ка билер жомбарды таркаттагым ди. Бу маннеге тиктим ден. Аны харазы заказ хакаста уттар. Эй, начи. Инди гала буттендер, аны булдан өссө эби маннек караки корзинка курдук тикпидим. Аны булдан набор курдук болгон калбыды сервировочный. Оны жондорум булан астынын барына хара заказды өтүп бүттүр. Онда ал заказда бут сунурдордун бардын заказка кыдан көрсө. Бевер онда токта ок. Бевер токта халбатага аха онтон уже нан каямын токча кайбы. Заказ ен жондор интерьерде интерьерге бүттүрдөн ен астынын мен өсө заказда бүтүн. Ал кирби катчы буна. Онтон онну тукара карадан уже заказдар кирендер уже бара турбуда. Эй, сеп. Атан холобра бу хотурдагатар хагалап деп кинде ол эмнектен она тутатна хата хата мутада ага первый амбастыгы олох шнурттан анырык зависит дейт холобра мен хараз булдан ал информация көрдөм мен олох учой производительден накастабыт дороже но этого стоит его курдукти она булдан хараз онна булдан тухта истенне үрэхтэх ки холобра массинканы хатан регулировкаларын булади Оно тухтан регулировкатан тоже энергобах тух зависит каддахта булдара или ал аны булдан ал харазы оңромун барда табылдан калды бастыкта а так хим бир манды корзинка интегерге хим бир тухтар баалар игархаттар баалар конечно тух бар үлө курдук ровный вот эти стенки бытта манды ровный манды стенка болор ярме хаддерди тух канада хим бир манды албастарда кайда А, сеп. Ага. Олата бен шнургу хакастатын да орын керем бардаган ди кыркырлат. Жаратта бу хлопковый шнур бутунан шнур бутун хоктар гер кирекка маннык токтан токтогон хоктак карап дей холобра. Бит бир атталадыкка. Тук патта да кырбыла ди, төһө кайдак тутар гыттан деп көрдүм. Маны каракый подстаканниктер оңрокка кайпсе. Маны стакан урарга, столга. Ага. Маны колхан сервировочная салфетка болон сеп, даже сумка оңрокка кайп. Эбитти мен эми аны белети көрдүмө. Ковёрдан, ковёр эми хакас тиге хаджы бүтүм. Ну, каракай прикроватный ковёр мен овальный формала. Мен тох косметика, айгыны көргө мен тохтар. Корзинкалар так каллар. Бу мен квадратный формалактан оңрок кайып, кайдак тотар гыттан табылдыр булади. Бу мен квадрат курдук, мягкий квадрат тем болот. Бу мен каракай тарелочкалары тиге кайып. Мен күннөгө ылла хатар сакеттер урар көчү багай. Ул бир кирен хенген аң кытыктыгар урам банан. Күлүскү нин урак консеп, даже украшение ан урак консеп. Ванной комнатага эн бу манныкка начыды көстөр.
косметика, я нурагар, крем нарг, я не нурам баранга не чубает. Он на катанах они на уте? Катанах формат, не чубалик туда. Ну, манна крышка лахтарга, как хлебница да болон сеп. Манна кигар салфетка угам баранга, не чубает хлеб урам баранга тук, а стол гу так не чубает кашт. А то суюта тарахна? Суюта тарахна была на салфетка, например, а тут крадуска масинка хуюка хэп. Хэп? Анна была на отжима, была на минимальный отжимга. Форматын башы хөтер бәт, үші бәдік тұтар. Онтан, есі қаратық мандық қаятағына пардақ үтігінен ұланғын. Үтігін ашан үші бәдік форматы болы. Атақ мандық корзинкалары мия суян көріқ қайын, но только ұлық есілі ұлық кетейдәні дейбі көрдік. Атақ күннағыға тұттарға ұланы просто мандық мүліне водой шотканын алық қынсып, есілі мандық питно бар болы. А то будто какая катанах погаете? Бьете те форматы, ну тутар. Игер была на специальный шнур был лади сердечник тах. Игер катанах сердечник пар. Сердечник арас полар. Сердечник тен туга. Бу хлопковый шнурн игер манак тух. Эсэ тух тем болари. Игер эсэ эби саптах. А сэ. Форматы, ну тутар курдук. Катанах. Ага, катанах. Холвора бу была на бу шнур игер. Тох полиэфирный тох сердечник так. А так подла на весь атан хлопковый сердечник так термин бар болалар, ол ари мягкий болар. Ол антон улахан корзинка ин так сабат, маны каракеддер так калдар. Ну, хим бир каралар, маны формаларын туталлар, онны более маны тох болары, текстура та гладкий болар, плетеный. Бывала на вязаный. Вязаный был манык рельефный курдукте, уже байты кастер. Он бу манык вязаный тан полиэфирный сердечник тактан улахан корзинкаларда жутке кай. Ага, ачаны бе улахан корзинка, мен кулбыр бу сумка эме барара болот, э? Сумкага мен бу хлопковый шнур бут и хе полиэфирный сердечник так болот, эбит. Ага, чаттан манык күндү көрөчүлөр кимере манык оңорон багардагына бу себени баягы тускутугур туханарын онтон колобора каракый стакан урарга анын токтору подставкалары дилдер да? Подстаканниктарга, ага. Токтор эме баралары боло хлопковый. Ага, хлопковый деп баралды. Мен буланы бием лично тоонун методом сравнения девик келди. Тоонун хөбүлөбүтүн бу хлоп. Плетеный, это вязаный. Mm-hmm. Потому что масынкам ол тоқа плетеныйга қапыры хүрерді. Mm-hmm. Көтетер, мандық шовтары нен көтетер еті, олиынан регулировкадан хатча таппатағын бұғылақ. Или масынкам көйбат, егер бұланы хлопковай болады, әмесір дешініге ол онды бұққылдан қайып бұғылақ. Аааа, ұчаны мандық вязаный? Мен бәйбәр лечіне ордор бұтын вязаный, масынным вязаный еттен тігебін. Ага, сеп. Оттан сапкын көрдіруғын да? Қайдақ сабынан бұ... Қылбыра боланы бұ ғытар, ға? Білін ті мастер класқа қырадық деген көрдіру әргім бұтын. Бұ мәннік шынур болар. Улыхан мәннік туқтақ, 100 метрелақ туғынан атыланар. Бабинынан дейлдер болады, производитель. Олынық атыланар, олынтан дегелдер. Мәннік ұхын... Олырын рәңгін үші бәдік эргитергитаган тиген. Тиген яган ди. Ага. Бейте хайдак тутаргыттан таксан болур форма, например. Арас форма, лук опыттак мастердер арас форманы тахаралдыр. Ага. Антан тугатай бу кыннагы сабын ихе полиэфирный сердечник такта сеп. Маны тудан кордохана даже катанык ти бу. Маны форматын жебайтык тутар. Бу маны шнурттан улахан белевой корзина интиге хаджыбытым. Эйсэ. Атан тухтен для игрушек тен ауыр бұты маң бастанал бәйбер. Он такой бін атылыс бұттыр. Антан саптаргын, хантан ақастығыны е бұл шнурдаргын? Мен бұл дана Лох Саразы производителтен ақастығы бін, Новосибирск айттан. Эйхэп. Аны бұл дана Лох Биллер макарамы ең бұт тухтарға. Оны маңық шитиона нен занимайсы кандар мастердер. Ақастыр Волс тен фирма. Волстен фирма де. Олон тон хакасты бен. А так, буланы все бирге на пробу атын производители бир хакасты жүбітім. Ну, буланы бейм хаддагара сыга хакасты апын бұғылақ. Очень жесткий мүндік тух шнур кәлбіде. Нағытанақ. Ага, нағытанақ. Он тон буланы на хилеттон бирікке сумка тек бітім хакасқа. Ну, хумкаға хин жөйт
Ол булан харазы манык сердечнега хоқ бейт хаддере байылдан бейттен иситтен кытанык тахса шнур эте. Ата аны хәбәлә ватам асын кем аны аҗам бутагай. Аха. Мастер-класс бер килә бит тә. Я. Ам бастыга хагалыр бит манык спираль эргитәк тәк бит кытанык. Тәрен кытанык тәк кытандан хаҗанын форматын җитәк тотыр булар ам баста. Аны булланы бастыгы сагылаһым мыт булланы биенә прямой строчка нәтиге бит. Маннык по очереди маннык снежинка курдук дигелдектах. Агылды бит та. Никадер удобно да. Аны булланы ыксабакка аргыйга тигерин. Атчоны булдаган. Бастыгы строчка вот табулында дейменлік болар. Сөп. Оланлық болағына үсі иккеті маңлық керес, на керес дегілдіқтәк. Біле қиямат болағы дей, сенгеті. Беребіде. Де маңлық примерні болар хеп. Оныттан дальше зигзагына қада тегілдерін көддөбінді. Оныттан ол деген бүппітін кәнеттен маңлық үрі зигзагы көр болағын дей. Бұл маңлықтан хағала баққын. Хагалырын булдана где-то 2 сантиметр үеттен хагалыгын. Зигзаккын уже зигзаг строчка аркы һәм барынган. Шнургын алактарды баккын. Бу рабочий шнурын слева с правой стороны булакта. Мандык уже бадык эргиләр кидән мандык. Тиге-тиге барыгын. Барта зигзагынан тигелдер, ха. Мынык тиген көрөгөндө. Ха, жара. Тэттен ол тугуй тактан багар битим. Куружалага жигей багай выставка болар турары битти. Ярмарка ол ким көгөлөгөнүн эти булдагына уже астана гылы бага тух ярмарка ытыр кыз бары битсе. Open market деген аттак ярмарка. Ага, олбулан хылайы хылга кастадаганда болар бахас эми болар жибите. Олонда ан бастыгы ярмаркам боллага ди үзе. Ага. Те ровный строчкан ровный болар кына икки шнуры ровно кабар кына. Бу буланы бу масынкан лапката бар ди. Ити буланы бу орто төр бу каягастак ди. Ити каяга агар икки шнур колбор дуга костор болуктак. Ага. Олонды көрөгөн. Просто мандык эгин көрөр болгон же, ортото булуктагы ди. Оо, жетти кандар бардым же. Ыксаа бакка кандар мандык, үчү бадык бутан рангын мандык. Нужного размера тигера. Колобура был подстаканник под 10 сантиметров. Да. А потом была на лохан салфетка стандартный размер от 10 сантиметров была диаметра. Или была на заказка колобура хорохчондер могут краны хакастахтерны салфетка или лохаттер хакастахтерны. Максимальный размер так салфетка не тик питим от 5 сантиметров да, диаметра. Лохан это? Где? Это лохан тарелкаларга уже. А так стандартный, от 10 сантиметр тарелкалар гачуйты костер. Ол кружалага болар, быстапка кахан болар дейтен үсі бейді? Бұсы болтаға болар. Онна кем маркеттарда? Онна ха, кем маркеттен хеп, онна бұлан астанынан тұрқтар. Элинен оңғылды бұт тавардыр, атылдыр. Ага. Оны қолабыра мен барамын туғыра тұлықпын мағырдақпына тіреячелерге табесіқпін нада болаға дей. Бұнда тиебен, қайыбын ден. Амдық, аға. Дейді, үші бәдік организуал байып, опыттақ организатордыр болады. Асқа ол, ең бәлі
Столдыра, ен барты уже бәлем болып, барын кейін барынган табарғын, орын барынган уже атылауытның керім барыған. Там бастыкы ярмарка бұхас болды да. Бен бастыкының қолының қыттын көрдіғым дей. Антықой бір бұланы жондырын сәңәрі біттері. Тоқтан оғылды бұты еген дендер. Нарай бір жөйте рақтын қамына әкелі оның әдір. Кәлім барын тудан көрді. Жөпай бітті, мен рақтын көрін тұрым бұн пласымас әйттір ден көр бітім дейір. Илинен оң хокта оңлар ярмаркага тогоман паласмас ихта тыдыкал биттер дихана буту дийир дихана. Ол калам баран келен тутан корам барман рахтан кордо хана баразна цветный байлар ди. Ону рахтан кор битүр оно ихтер дихана бут паласмас. Эй. Наш гей битти. Дайжелер ген тоже хангайрлер бит. Келендер би. Кытталлар ди. Ыйталлар ген туктан тигелдер ген ди курду. Так, кие интерьерин көрөр, интерьер жүбай. Де, онда оннысы мастер-класстар яны тулалары болоду. Онда булданатын мастер-класстар хок ыдылды батты, потому что продавцов много. А, барда тыерген булалы ди. Мастер-класс ыдырга булдан уже отдельно тухна. Тирехин надо. Де, алог бен, бен это лоус пакетин, не курдук. Кина лоус пакетин. Ник тиге тиге эргитер гитер лороган. Эргите. Атан мен каягахан бу икки ардан сиха каябун булла атан. Де? Тени чува это соп потом келер булла ди, эргитер атан накла. Тен хал бах сабу барабат эмиле. Баратан. Керюхпет билигин ариан ди. Мен тахал. Бу мен салғы хитере теген бербедем, зигзаг ден туғынан тегенен. Бу бастықы өз спиралін бидді тұтан бұранған бір сұрышканан бұраған. Ага. Ол кәніттен білі кересіна кірістетінде, ол кәніттен бұ зигзагынан теген хағылығын. Оны бәйіғар түхін адалақ кәмейінен теге-теге олар оғын. Де? Онтан салғы бұхытын берергер қайдақын ауыны? Онтан бұланы бұл туғын уже как основа болар бұлады, корзинкаларын основа тайын болар. Оны бұланы уже онтан стенкағар таққарғар уже бейті әдденлі методика дейбік қалды. Қайдақ тұтар ғыттан даже от машинки тоже зависит. Бұл маңдық промышленный машинкалар бұлданы ғаразы маңдық көнелерді. Чем угол равни, тем стенки ровны дейбік көрдік. Онтан бұланы бұл мәнің қолы бұра бұл мәйдер түк тұға қорпуға. Ол оны тағарарғар ойын бір мәнің расширение барыр. Бұл мәнтан қиян иннен де? Аха, иннен. Ол ойын бір мәнің үтінік ровны мәнің көні стенка таққарғар ұжы мәнің албастардақ бәді ұжы әттенді. Сөп. Онтан бәйін жону өретіған ұнду? Пақа қоқ. Атақ бұланы айталыр. Мастер-класс в планах оңырық бары бұлам де. Кәлін хем бір мұның үші бай иденде дону көтті үлестерге жүй бұлла де. Антын бәйім тұқ бар асыққа күрекі мұның әме салфетке тегерге видео тағар бұдым. Оны бұлан жонлар интерьерге әбіттір бағы бала бұттыр еген ұты қолынан көрек бұттендер. Пақа атын результаты кәлерік. Қайдақ оңғылды бұттырына тоқтары подставкалары қандық туғынан оңырық қағыш нұрынан? Туғынан бұл бұланы хлопковай дейін. Хлопковай. Атақ бұланы есті шо ары тәпчекі полиэфирный дейін полностью синтетический материал. Только он тұқай бұланы мен бұры бұлан көрбетағым. Атақ мұны кім бір в основном хлопковай үшой бұлла дейін болия тұқ көрдік. Экологичный дейбік әлді. Онда раз өңінің болын бұйбар әлбақ. Онтан өсі маңық салфеткалар бар бұлачылар де. Бұл маңық құлы бұрат егелілер, онына күтітігір бұл макраме құрдық туғын хабын. Әті бұланы уже макраме техниканы күтті әбейі құлбағын тегелілер бұлады. Күтітігір макраме ұлдырлар. Әй, сәп.
Мен макраменен жарыптамат болам мен бүбәппен, атаны оған баппын. Атан қолынан көрдіққына тағданыра болу? Болу аттын, аға. Атак, бен бұлан ары минималистичный ғоғыз түгі білуін стил. Олейін бұлан маңық лаконичный болынады. Ба, онды маңық бақрамата, айын оған дей. Атак, конечно, онды оңыры дөмір балдыр, аға. Онтан марын этен хардыбырын дей опыттақ, опыттақ мастардар арас бүгіні тағаралар. Дей құлавыра қайдақ бүгіні тағаралары? Бір мастар көрді бүдім салфет категорияда форме авокадо. Түй. Қайдақ? Авокадо көрдік. Онда бұланы даже мені пасқаға еген сығынақ, темалақ мені кәрзинка күлгақтақ еген көбақ күлгағын еген деген тағарылдыр. Сразу мені күшінұрттан әбей. Рағнайдан мені қайдақ тұтарды, даже треугольный формалақтағының корзинкалар енті ғарылдары бет. Оның, конечно, бен бұрамалан көрерік. Сөп, бұл қанның тұқтен болары қас функциялақ істінер мұсынаны? Бұл ақ әрге бұлады, осы мамым кені. Ағайық, олық функциялы бұл ағайық. Главная мұсынкаға зигзаг строчка бар болықтақ. Оны ғақылық қайып деп көрдік, оны шынур. Амай ғаламын, шынур. Әті бұланы жанлар үсті еталдар, наға ғырақан шынур ең деп көрдік. Олген бұланы тестер етендер енді қайын атылылдар бұтты мағайынларға шынур еден. Ол оның үлін ең деген көрбітті дейділдер. Атын, можна әп, но результат бұдет үже не тот болады. Бір тегер ғағылыр кеге, үшігей шынурттан тегері харазы табылген әп. Құлымары мен көрдікті. Құразы үтеу шынурға сағылауы бұттан ол кәмсен мәппен. Бастан әметтің, конечно, ғана бар, ғаған бастан ғаққа қастыр бар әметтің чекені көрді ғата бұтым. Онтан бұлана ол тұқтыр ағаны, информацияны ағаны ең барымын сөйті керешіліс. Құразы үшігі ғаққа қастыр көде. Онтан бұл тұқ шнургун метрінен атлағар болған де, оны сыныта қолыбыра бұға қолан 1 метрді төе болары. Оттың ол Новосибирскеттен доставқалан, ең кәлергер местез доставқа еген үже тұйын жеткен мәуіқтен таққа болар. Бері шнур. Хыналақ оғыс әбінде? Хыналақ. Толды болар, үйелі ғынна мұны қатысты болақ, тоқтар тақалар болаға де. Тоқтен әйдіққа, бұл жүгей бағай әйтқайдағыра бұл жүгінің ең насы білетімді, бұғыдың тағатын ғынды. Құлыбыра бұл маңда қас метрі бар бұдай? Бұл жүйен әйтай баппын. Атак бұланы лоқ специальны формуланы нен қолтығын. Деге менінен. Оны бұланы ұлдымдан деген керім бар бақылданды. Хем бір тоқ бардың сот үшот. Қас метрі шынур барары нен деп көрдік, оны бұланы специальны формуланы. Әйсі. Формулан қайдағы? Онтан түгілігін үйінде көрді, әбәған түгілігін көрді тағынде. Онтан ұны көрді, кеге хембер түгір оңғырыр бұллағына хембер бұрды соттан тағырыр бұллағы де. Онтан бұллағына кәнекенен үші деген бітерім барыңын әні бесігі ұяң ең көрі өт. Ты примерін әу сұмматың ең тағырыр кіна. Онтан бұл тұтағын келейдәм істенді? Әйті бұлдағына ұққа келей деген, оның өсі әбейді көбін. Әйсі. Бұлдағына дөрін істі. Оның бұл маңық нар бар болар де бұл маңы салфеткаларға әңген бұл тұғы? Әйті бұлдағына бұл тұқтен бірка. Әмінің бұлдағына жөндір өсі именной бірка оралдар. Атақ бұлдағына бұл бұлдағына тұғы деген основной функцията бұл шынур бітер де, конец шынура, антықайын. Кестер көрдік аған бөлімені. Болуқтақ де. Оның мұның окончательный вид уже закончанный. Көстір күнің оғындар. Де? Атақ бұланы бұл мені специальный тұқ. Крафтовай мойшейсі бұмаға деген. Едің су еққайын, инчайырға, инчайдағын ең тұқты бол бар. Едің мұның қолғыра джинсаға ең біркалар балар бұтта кәнеділер. Ол оның Оны қожа бұланы қолыбыра хуйылықтың кәнеттен бет деформацияныр бұлады. Онтан бұланы бұл специальный үнік күмағы. Рафтығы. Онтан әйнекер үсі тұғы бұланығыны? Онтан бұланы ден әтбақ бұлады, конечно, если так подумать де. Онтан бір
Если ты говоришь, то как мы толкнем, как их умара? А так, пока город, пока вышнур дар интригим. Ага. Шнур дикий вратар был. Шнур дикий вратар. Ага. Бартам, еще окончательно бартам хайрипе. Еще учиться и учиться не будут. Ингитти гарке. Сэп, ага, чаттан. Бу күндік өрәтчілер бейрі біт бітері жүгі хата, оны өсі бейді қатылық қайнара Новосибирске қораттан ханнық Волс сетінді? Волс сет производителі. Волс сет производителі сайттан хакастығында? Ага. Сэп, чоныттан өсі идылардақ пылақытна күндік өрәтчілер бұ Сарғана Дьяканованы интернет сетіміттен бұларын, оныттан идыларғытын идарын. Тогда мы на бу кондербит мастер-класс потом бегать тут скотугар туханыкат, багар атан шнурунан нагнетиген көрөрин. Келер биригедире көсүкөдире. Сарглана эппитин курдук 6-15 күнүгер, сарсарда 15 жастан куружала, аты эрген кенигер, опен маркеттен интернет магазиндер онна илинин оңоктар жарпангада терилен үлелер. Онна баран жон оңогун көрөкөтүн сергек кытын сөп.